Comme tout le monde, j'ai de nombreux projets pour ma maison. J'ai entendu parler de Menuiserie et Véranda 72 et j'ai pris rendez-vous pour les rencontrer. On m'a dit qu'ils étaient dans la zone industrielle ouest à La Flèche. J'arrive sur le parking, je me gare, je rentre et je débarque dans un grand showroom avec plusieurs produits en expo. Fenêtres, volets, portes d'entrée, portails. Charline, la co-gérante, commence par me proposer un café. Je dis oui. À première vue, l'équipe a l'air sympa. Le gérant, Anthony, s'approche et me propose d'étudier mon projet. Je le suis et on s'installe dans la véranda. Je lui présente mon projet. Il m'explique qu'il peut me faire quelque chose sur mesure. Du PVC, du bois ou de l'alu. De la rénovation ou de la dépose totale. Pour la prochaine étape, faut que je l'emmène chez moi, qu'il prenne les cotes et 48 heures après, j'aurai mon devis. Le rendez-vous se termine et là, je me dis que j'ai vraiment frappé à la bonne porte. Ici, ils vont gérer tous mes projets de A à Z. Bref, moi je fais confiance à Menuiserie et Véranda 72.